Woi, Bo, burung apa? Emang kenapa, Bang, ngapain? Ada film baru tuh John Cena. Masa bapak yang main? Oh, itu ya, yang mainnya orang baru-baru aja. Gue milu, milu, milu. Woi, pada kemana? Gue tungguin, gue dandan dulu. Ya lah, dia mah. Tinggalin baik. Iyalah, yuk, ayo tonton. Buruan, buruan. Ayo, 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 ayo. Gue ditinggalin. Mondar mandir sambil bawa ketek, membeli bubur, belinya di Seruan. Kami hadir di Jihan Channel. Bang, sini bang. Buset, jam segini baru dateng. Niat pegawai ora. Lu kan gawe gue bayar lu. Bang lah, jangan ngomong baik. Saya lagi banyak gawe nih. Sibuk saya. Sibuk ngapain lu naikin uang apa kalau alasan banyak pegawaian. Udah ntar gua kasih kasbonan barang ngisit. Ya, emang kita di kota ini gaji jam 11 baru berangkat tapi ini kita. Udah lu tenang baik, ntar kalau ini gue ngomong sama bos, tenang gue dah. Sih bang, ini aku belum pernah lah. Ini gue kerja aja malam jam. Potong aja deh, ntar. Ora, tenang gue ngomong ntar. Woi, woi, main bawa dulu semen lu. Bawa dulu. Siapa lah, jadi kupai. Wih, bagus amat ini pasangan bang. Lu jam berapa baru datang? Ragu doang lu sebakul. Udah sana gawe. Udah gua masuk ah, dikit lagi istirahat nih. Ah, ya udah jadi istirahat, datangnya jam 11:30 lewat. Gaji pengen full. Ah, hilang jadi bukan gua lagi baik lah. Ini lagi. Ilah ya. Buset, enak amat ngenek gawe ngerokok doang lo. Ai. Rokok mana? Buset, buta lu. Gua ngomong begini apa nih ini dari tadi gua. Jangan segala alasan, begitu dong dibeli murah. Datang-datang ntar rokok lagi lu enak banget beli orang mah. Buset. Ini sini minta dulu rokok. Lagi. Beli orang mah. Oh, semen siapa yang nurunin? Lah gua, lu masak gua nurunin. Ah, lu masak dari mana? Lu pasti lu datang dong ntar dikit lagi no. Turunin. Bagian lu biar si oncom aja. Datang lu segini dikit lagi ya, langsung istirahat lu. Datang jam berapa lu gawe? Tadi gua jam 11 datang. Korek kemana ini? Ya gila, rokok minta korek lu minjem, ampun gua. Ble, ini gua ngerjain apaan, Ble? Oh, udah santai dulu baru dia dateng. Terpasir dikit lagi datang, tungguin di luar. Bagi rokok tuh. Udah segala minta rokok, untung lo pasti datang, ntar dapet dari supir lo. Ya, iyalah. Udah tuh. Oh, ini sih rajin banget gawenya. Ntar be ya. Ampun, wah, kamu baru datang mau oke kayak dulu, akhirnya dulu. Ya. Yang dibayar gede be lagi gak? Com, habis Com. Yang kesitan apa dikit Com? Enggak. Enggak lah, ngomong baik mah. Anjing ngaduk. Gawe yang kesitan apa Com? Capek gue lah. Com, bentar deh ngaduk lah. Gue mau ngasih dulu. No, ember beresin ya. Baik, om baru sebentar enggak lah. No, lu bobok lu, no. Ono belum habis bobokan. Gue tidur dulu bentaran. Gue gawe lah. Ya, iyalah. Ih. Com, lu gawain apa ke Com lah? Keganggu gua tidur. Lu ngangkat-ngangkatin apa ke? Bisik lu lah. Weh, Bang. Pada kemana ini? Sepi banget. Oh, bos lagi pada istirahat. Istirahat? Udah jam 2 ini, masih istirahat. Waduh, waduh. Aduh, pantesan nih proyek lambat. Waduh, enak banget gawe ya. Pantesan proyek gue ini lambat bener. Waduh, silakan ini. Mana ini pemborong? Dari mana lo? Beli tahu, Bang. Beli tahu? Iya, juga ngutang. Emang istirahat apa jam 2 ini? Gawe? Nah, tadi saya lihat, berarti emang pada mau gawe, Bang. Gawe di mana? Orang tidur baik. Lu ngomong-ngomong bosok mana? Dateng, Bang. Tadi sih nelfonnya dia lagi di jalan. Ah, mau sama anak gua samaannya lu mah. Bang, ini ngomong-ngomong besi kurang ini. Paling 10 biji lagi dah. Perasaan gua baru kemarin beli besi, udah besi lagi lu mah. Gimana sih? Emang kurang, Bang, kan habis nih tempel-tempel kan dipotong. Udah, ntar ngomong sama bos lah. Iya, udahlah ngomong. Jangan-jangan kiloin baju sih sama lu. Woi. Temen lu pada kemana temen lu? Mana lagi pada istirahat? Iya, istirahat. Berapa nih istirahat? Mungkin pantas bos ngomelin gua. Iya bang. Iya besok. Gawe ada tidur baik lu kapan banget gawe pelakon belum dipasang. Pasang gua juga nih domain. Oh. Bos. Yuk. Gimana gawean? Oh, beres bos, tenang. Ngomong-ngomong tadi tanyain Pak Jiun. Oh, Pak Jiun. Ya. Dia kemarin tadi ya? Kemarin tadi. Ya jangan lupa ke rumahnya tuh ya. Oke, siap. Ya. Ya. Mau apa, Bang? Ini bangunan kapan jadinya teh ini? Udah lama banget gue ini. Udah, aduh, modal gue udah habis. Bagaimana sih gawean lu? Ya sabar bang, kan abang itu kan kemarin dari kamar pindah sini, pindah lagi ulah mari. Ya, ini pasangannya kurang tinggi lah katanya. Ini gimana? Iya nggak umur teh, masa pekerjaan sampai 6 bulan. Bagaimana ceritanya sih? Itu kemarin anak buah lu udah minta besi lagi baik kan? Udah besi lagi, perasaan gua kemarin baru beli itu besi. Itu bagus bang, kalau rumah banyak besinya mah. Makanya duitnya kasih saya, biar center yang belanja. Jadi orang minta lagi anak buah saya. Ya, kebanyakan besi mah gua baru dengar tuh rumah sampai banyak besinya. Jadi bisa kecolok gua nanti. Itu bagaimana itu? Gua tadi ngecek ke lo. Tuh anak buah lu pada tidur, emang istirahatnya jam 2. Proyek pantesan lambat banget. Pada tidur anak buah lu. Coba lu cek dong. Kata siapa bang? Itu pegasan gesit-gesit banget. Emang saya hari ini sih belum masuk saya lihat nih. Kapan gua tadi ngecek teh? Lu belum ada. Kalau begini baik mah atuh gua rugi. Lu lah kalau sampai kalau bulan besok kejadi lagi mah balikin duit gua. Mau balikin duit bagaimana bang? Dengan rumah udah hampir 80% bang. Bentar lu kejadi. Ya udahlah begini bang, ntar saya kesono nih. Pokoknya saya lemburin lah pada kerjaan pokoknya. Sebulan sampai 2 bulan lah udah kelar nih rumah nih lah. Ya. Yaudah teh, jangan ngomong doang. Sekarang gua kasih waktu lu 1 bulan. Kelarin nih pegawaian ya. Berhubung gua enak banget gua sama bini gua. Ya begini bang lah, saya ke proyek dulu nih. Dan jembatan pegawai nih ya. Udah gitu bang, saya pamit ya. Assalamualaikum. Belum salam. Bagaimana sih Zed? Bawa udah lama banget atau belum kelar-kelar. Bagaimana sih? Orang pegawaian ini ahli bukan si tukangnya ya? Lu bang, si pegawai. Nggak bos, nggak bos. Yang benar lu pegawai, pada bangun-bangunin no. Oh iya. Atau bos cium kan yang bakal tidur bae jam segini. Tidak mau tahu bos. Jangan orang tahu-tahu pegawai gimana sih? Iya bos, iya. Bangun aja. Sambil bawa ketek.